an orhéannach an airmuid ar near fem ar learmuid faoin ngeocht a dógar sibh sa stáisiún cúpla bhliain ó shin ag rá go mbeadh sibh sásta an bharna an líne agus go bheadh sibh sásta bheith mar stáisiún raidió náisiúnta Gaeilge ag creaadh timpeall an stát nó oileán ar Raidió ar FM. Thula méid a déanaí freisin go bhfuair stáisiún Conair na Gaeilge Raidió Rirá tuile Mheithimh freisin. An bhfuil éon ngeocht maidide leis an fanaí seo a bhuairis agus an ceapann tú go mbeadh comórtas idir Raidió na Lifa agus Raidió Rirá chun an cidiúna sin á sé sin má tá an MaighNuad ar fáil an stát? Sure, well, on road the Dermot in a goni na gur léir ag an buinte seo nílach ein stáisiún radio lán Gaeilge amháin ar fáil go náisiúnta ar FM ar nóí sin RTA radio na Gaelcholáistí agus ar nóí tá an tugann an tanim le fés cad a dhéanann radio na Gaelcholáistí tá siad díre ar chréile chuig an Gaeltacht agus chuig na Ceantair áitiúil le Gaeltacht má hiúnáil an túirteach le RTA radio na Gaelcholáistí cé gur stáisiún é atá fáil go náisiúnta annachhuid donna chlár tá siad le chlár cainte tá siad díre ar chósaí áitiúil ar nuacht áitiúil atá ag tuite amach I Ceantair bheoga Gaeltacht donna chuid is mó mar sin má hiúnáil an túirteach mar dub ar nós mar tain agus mach leis an tú chlár nuachta atá ag déanamh tagart do chósaí ar an garúa nó sa dagan nó ar na deirí beaga nó péradé. Ar chlíní bhainn sé sin leat agus tá pobal náisiúnta Gaeilge atá bhád níos mó ná an príomh phobal leabhar Gaeilge tá corfuchas sa Gaeltacht agus cai mé rá is do bhunú na Gaeltacht a Mheithimh is as an Gaeltacht má hisismathirí agus as gá Gaeltacht éagsúil mar sin tá mé anna chuinsiúach faoi hábhacht na Gaeltacht mar phríomh úinse na teanga agus mar phríomh úinse hebras na teanga agus tá sé Harbheith tábhachtach seirbhís a chur fáil do winter na Gaeltacht ach an rud a der muidne ná tá barna mór an sin ó héamh an dara seirbhís náisiúnta. So rud éigean ar nós 2FM na Gaeilge nó rud éigean a rastlóch ar gram níos leithne ná muintir na Gaeltacht féin. Agus go háirithe rud a chlúdóch cainteirí nach iad an Gaeilge a géad teanga nó an teanga ina bhfuil siad lán chumpórtaáil ach go léonfiúireacht sais ruchta mar an Gaeilge a chuirt donna daoine sin chláircha a bhainin le hábhar go méid mar spéis acu ontú a chréile donna daoine sin. Ceol a chréile a bhealthach daoine go méidir nach néistin siad leis na gná stáisiún fá ceol a bhfuil anna chuideach go ann mar sin ní héag bhfuil éon bharna sa bharga an sin ó héamh sa láthair ábhar pe rud faoin teanga. Mar sin dar linne tá spás soiléir an sin sa bharga do stáisiún náisiúnta a bheith líonta go han éasca ag Raidió na Lifa ach na hachfaní chuí a chur fáil chuige sin. Nílach trúr fórna lán amsere fóstathe I Raidió na Lifa mé féin san áirith mar Bainisteoir agus an rá tríon eile den oireann lán amsere ná t-Inbhear amháin agus chláireachtaire amháin agus sin foireann lán amsere Raidió na Lifa. Déiteach Raidió na Lifa tá an gradam iontoch se buaite agan na gomórtas idirnáisiúnta mar stáisiún radio na bliana a meas na stáisiún Ceilteach dá dúirfií tuile muoinethe dúine le tuile ibre a dhéanamh ar ard chaidán creide mína go bhhéitimis an stáisiún an dara stáisiún radio náisiúnta Gaeilge is fearr dá bheith tí a chur fáil creide mína go bhhéitimis na é sin a chur fáil. Mar sin rud atá bhaine a dhéanamh measamid gur sin an rud go bhfuil barna mór an sin ó héamh sa láthair seirbhís mar sin. Agus ag an buinte seo tá sé sin tucha le fis aganna dúidir as Gaelachán na hÉireann do Áras na Gaeilge tá sé curthanú legan go publaí mar sin tá sé faoin na húdarrá sin is policy ailsiú
a dhéirí leis an saoil mór Ceantair intinachtas mar seadún a thóirí agus mar riil a thóirí agus mar bhain a thóirí a dhéanamh ach sin an áit hasan raidió le fear sin masan mit go Gaelcholáistí agus creitimid go bhfuil an cumas agus an taithí agus an sanálas agan a chun sin a chuir gríoch